Det pia dangalong coronavirus ke su kilong aphai ki jumput penajok O2 mate oxygen kadure hangjoang haisi thekpon longlo bonta Assam along bangso ki sungpen kavedetji phanpura pini Assam along trokner cap metric ton oxygen nangpale ponlo coronavirus ke so avur pen ili tumalong ri Assam along oxygen ahok pet aphai ton ko anlo arni banga kenangbo birta kelong pona tengpulote Assam along ri along troxy cap metric ton oxygen aphai abang nangko Corona ke sopen kapache lothekja phan sarkar hinpen sai ke dengpon Assam along oxygen express nang palitanglo bangso oxygen express nangkele lo adim lake Jharkhand along ri Jamshedpur po adim along pensi kewa bangso nangkelo oxygen aphai trokner cap metric ton andu Assam amin gaon along bangso oxygen nangkapale por lake pini por phai krehini inland container depot pen kadokave doba pli along trokner cap metric ton aphai pini oxygen nang palelo Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma pen kapachini pona tengpulote hithi aruivangta phongni an oxygen express Assam along na palepo laso tengpulote Assam along rialu oxygen kadure ki sumpen jokponpo Chief Minister Sarma penta oxygen express aphan amin gaon along kardom pipajir dunsi corona ke sopen kachedandun unji aphan Assam rat jakong ingchoklong popusi Chief Minister Biswa Sarma pen pangda News report Karbianlong live